zeny zalahy izy jiboka zegny ianareo mizaha fahavitra ianao za efa embauché efa mba tiako antankatsika zegny fa mpinamana fatra amin'ny ela anareo mba tiako mba matafiditra tsara be am'le asa na de zay tsy misy testegna anareo efa hitanena ianao havitra efa manambola zay koa mba ty asa fa zao ary le test anareo pose question mila atao teny gasy traduction fandikanteny teny gasy teny vazaha nontaniako ino izy amy teny gasy zegny fo mila epaka fa tika regny fanifandray amy vazaha matetika efa azona epaka raha volana zao are question simple eny zao ohatra comme voulons hoe monsieur le maire atao fa amy teny gasy ben'ny tanàna zy voilà bravo ary monsieur le député Solombavamboka voilà mahera quoi exemple docteur karaha zegny ary ty vétérinaire za jiaby eny compris agnatin'ny fiarahamonitsika ty amy tany misy atsika ty ino vétérinaire teny gasy atao amy teny gazy lahy tanao zegny adika amy teny gazy zao ino tena ato amy lohako fa tsy tavavoaka ako mihitsy raha ninantsy agnaty laoko feky hala olo e teneny lesy za fa tsy avitra amin'ny asa zegny aiza ezoko rasy anaty lohan'akapo raha jiaby ina olo tsy efa koa nao sarotra votigny e tsy boka aminakaiky zalahy azafady aiko ino zegny volagna vétérinaire olo mpagnano-pikira vodina homby ino olo mpagnano-pikira vodina homby ya maro zeny tsy mpagnano-pikira vodina ombinao zegny vétérinaire anao rô jaba fa zeny docteur am biby désolé.